Semilla de dos mundos. El día en que los árboles parían huevos. Te voy a contar una historia de otro sol, quizá de otra galaxia, donde los árboles no dan frutos, dan huevos. Suena raro, lo sé, pero el universo no firma contratos con nuestras costumbres. En ese planeta, llamémoslo Thalassa 9, los bosques son catedrales de clorofila viva. El suelo late como un tambor de arcilla y el agua brilla en tonos que ningún artista ha podido inventar todavía. Turquesa metálico, violeta pálido, verde que parece tener memoria. Cada cierto tiempo, las arboformas, así les diría un botánico con ganas de bautizar cosas, empujan hacia afuera una especie de cápsula ovalada, semitransparente, con venas de luz por dentro, un huevo. Crece adherido a la rama, despacio, como si el árbol aprendiera a contar. Y cuando madura, cae. Cae desde muy alto. Casi siempre se rompe. Casi siempre lo que hay dentro muere antes de entender qué es el aire. Pero la evolución es cabezota y tiene humor negro. A veces el huevo cae sobre una lengua de musgo denso, o su cáscara sale un poco más dura, o la rama está más baja. Y entonces, sobrevive. Aquella vez, además, el azar se puso creativo, del mismo huevo salieron dos. Si alguna vez excaváramos Thalassa 9, pala, pincel y paciencia, veríamos estratos de conchas vegetales y cáscaras fosilizadas, como si un océano de árboles hubiera estado desovando durante milenios. El sedimento contaría una saga de intentos fallidos, de posibles vidas abortadas por la gravedad. Aún así, ese día la gravedad se hizo a un lado. El huevo rebotó en una colchoneta de hierba nube, una especie de lecho inflado de agua tibia, y se abrió por una costura natural. Del interior emergieron dos criaturas diminutas, bípedes escamados, ojos facetados, manos terminadas en garras curvas diseñadas para trepar y no soltar. Eran una mezcla emocionante entre dragón y simio, un boceto feroz de bípedo inteligente. Uno de ellos era alto, fuerte, músculo puro, el otro era pequeño, rápido de mirada, cerebro chispeante. Nacieron pegados por destino, no por cordón. No tenían nombre, porque nadie se lo dijo, pero para entendernos los llamaremos Alto y Agudo. El bosque les enseñó a vivir con un método sencillo y brutal: el que cae tarde, no come. Tenían que subir por las arboformas y robarles los glomeros, frutos pepitas de proteínas, antes de que la propia planta los recolase hacia arriba como un ascensor vegetal. Alto subía en dos zancadas y partía las cáscaras con una satisfacción primitiva. Agudo iba detrás, atento a los detalles: qué ramas aguantaban, qué sabias daban energía, qué sombra escondía depredadores. Agudo aprendió a usar una piedra con filo para rajar glomeros sin romperse las uñas. Alto aprendió que con un tronco en palanca podía doblar una rama entera hacia el suelo. Uno inventaba, el otro movía el mundo. Dos niños de otra biología, caminando hacia su propia prehistoria. A mediodía, Thalassa 9 se volvía un cuadro vivo. La estrella local, un sol blanco con rabia adolescente, despedía un ultravioleta amable que hacía brillar las escamas como vidrio. Había ríos de agua líquida que corrían contra la intuición, subiendo colinas porque el campo magnético del planeta arrugaba el espacio con mal humor. Había nubes fucsias que se ordeñaban a sí mismas en filamentos de lluvia horizontal. Había setas corales que cantaban con chasquidos cuando uno pasaba cerca.
Alto y Agudo crecieron mirando todo eso con los ojos abiertos de par en par. Nunca vieron otra criatura como ellos. El bosque era casi todo vegetal, inmenso, monocorde, y, a la vez, lleno de ideas. Cuando el frío vino de golpe, porque en Talassa las estaciones no piden permiso, encontraron una cueva. Estrecha, profunda, tibia. Dormían alternándose, el uno encogido con la cola sobre el hocico, el otro de guardia con la barbilla sobre las rodillas. Al principio fue un acuerdo tácito, luego, problema. Crecieron. Los hombros chocaban con la piedra, las garras hacían surcos en el suelo de arcilla. Empezaron a discutir con gruñidos bajos, luego con empujones. Una madrugada, la cueva decidió por ellos, ya no cabían los dos. La pelea fue breve como un relámpago, Alto ganó. Agudo se marchó, con la dignidad herida y la mochila vacía. Agudo huyó con hambre y orgullo, dos fuegos que empujan igual. Trepó un farallón de corteza que crujía como hielo y, al descender hacia un valle azul, la vio, una huella. Profunda, ancha, con un patrón de escamas distinto. No era de Alto. Algo más caminaba por ese mundo. Algo de su forma, pero diferente. Agudo sintió el viejo imán de la manada que nunca tuvo, volver y contarlo. Pero el orgullo es la peor brújula. Siguió adelante. Alto se quedó solo con su victoria recién ganada. La cueva ahora era un palacio triste. En su pecho, algo rugió distinto, falta. Una mañana, mientras olfateaba para ignorar ese hueco, encontró huellas como las que había visto Agudo. Las siguió con la paciencia lenta de los que prefieren la acción al pensamiento. Se adentró en una zona de arboformas gigantes, troncos con piel de jade, y descubrió una caverna enorme con bóveda de basalto y aromas a sal. Podían caber los dos. Se le ablandó el cuello. Decidió buscar a su hermano para proponérselo. En el diccionario de Alto no venía la palabra disculpa, pero sí estaba tú y yo juntos. Encontrar a Agudo no fue ciencia exacta, pero Alto aprendió deprisa a leer el suelo. Ramas rotas hacia la derecha, raspazos paralelos en la corteza, manchas de savia por la izquierda. Finalmente, llegó a una hondonada donde el suelo estaba revuelto como por una tormenta con garras. Había señales de lucha. También, olor de Agudo. Y otro olor, grave, ferroso, un perfume que no conocía pero que su cuerpo detestó al instante. Alto apretó los dientes y siguió el rastro hasta una abertura de piedra que daba miedo incluso al viento. De la cueva salió una hembra de su misma especie, y no. Era más grande, más curvada, mandíbula cargada de dientes, ojos como dos pozos de sangre. No caminaba, cazaba el aire. Traía en un brazo, si eso podía llamarse brazo, a Agudo, magullado pero vivo. La hembra, llamémosla Némesis, miró a Alto con un cálculo anticuado en la mirada, genética. Si había de copular con uno, mejor con el más fuerte. Tiró a Agudo como quien suelta una herramienta, gruñó un idioma sin gramática e intentó tomar lo que quería. Allí no había cortejo, ni baile. Solo programación. Agudo, libre, arrastró su orgullo hacia la razón. Tú empuja, yo pienso, dijo con gestos y chasquidos,
El lenguaje primero de los que comparten hambre. Alto asintió. El plan era simple, Némesis era fuerza bruta, depredadora en singular. Si conseguían dividir su atención y llevarla a terreno enemigo, podían equilibrar el tablero. Agudo la provocó con un silbido entre colmillos, la hizo seguirle hacia una galería estrecha donde la espalda de Némesis rozaría la roca. Alto, por el otro lado, tiró de una estalagmita soltada a propósito para bloquear la salida. La cueva gritó con polvo y piedra. Némesis rugió, encajonada, y en ese segundo de impotencia Alto embistió con un empujón que habría tumbado a un árbol. Agudo, con la piedra que usaba para abrir glomeros, cortó una membrana del cuello por donde el pulso era tambor. Fue rápido y triste. La evolución firma las batallas con sangre, pero el epílogo alivia. Ganaron. No por azar, ni por milagro, por cooperación. Volvieron a la caverna enorme. La limpiaron como se limpia un futuro. Arrastrando huesos, apilando madera, creando una zona de descanso con hojas de felpa. Se enseñaron mutuamente lo que sabían. Agudo pulió piedras hasta hacer cuchillas que cortaban como luna. Alto descubrió que, si apilaba troncos en abanico, podía levantar un muro contra el viento. Por las noches, contaban estrellas con el hocico, 1, 2, 3 millones, y se dormían sabiendo que el cielo les pertenecía un poco más que ayer. El mundo parecía olvidarles o, mejor, darles cuerda. Pasaron ciclos. Las escamas se hicieron duras, los hombros anchos, la mirada profunda. Un día, el aire cambió. Llegó un perfume suave, como fruta cocida con metal. A distancia, la silueta de una hembra de su especie, no gigante ni aberrante, armoniosa, de ojos atentos, avanzó entre las arboformas. No era Némesis, era posibilidad. Se acercó con cautela. Ellos no gruñeron. Compartieron glomeros. Bailaron el primer baile que se inventa 2 veces, el de la confianza. La hembra aceptó. Se quedó. Vivieron así, 3. Él con ella, el otro con ella, todos con nadie en contra. Se repartían la comida, el calor y el lenguaje improvisado que, con el tiempo, se volvía más rico, con chasquidos para decir llueve y golpecitos para decir vuelve. Un ciclo más, y la hembra parió algo que no era cría ni fruto, una semilla enorme, envuelta en fibra viva. La cargó con cuidado ritual, instinto más viejo que cualquier dios, y la enterró en un lecho de suelo esponjoso, donde el agua hacía pequeños ruidos alegres. Los 3 envejecieron a su manera, sin que nadie les hubiera contado qué era eso. Murieron de vejez, uno tras otro, como si hubieran cumplido una misión que no sabían que tenían. La semilla, mientras tanto, germinó. Creció un árbol de tronco grana, hojas prismáticas, aroma a higo y brasa. Era diferente a los demás, recordaba. Y un día, ese árbol soltó un huevo. El huevo cayó desde una altura atroz. Cualquiera habría apostado por el desastre. Pero el azar, otra vez, se escondía dentro del diseño. La cáscara tenía costillas internas como un casco, y el líquido amniótico actuó como amortiguador no newtoniano. El impacto fue una sinfonía de física perfecta. No se rompió por dentro. Cuando la cáscara cedió por la costura,
salieron dos pequeños, feroces, hermanos. Y no eran copias de alto y agudo, la mezcla llevaba otra música. Eran más duros, más rápidos, con la maldad fría en la mirada que solo aparece cuando la selección natural aprieta el gatillo durante demasiado tiempo. Se miraron como se miran dos espejos torcidos. El más grande saltó y muerde el cuello del otro. Lo comió despacio. No era odio, era algoritmo. El sobreviviente creció sin cuentos antes de dormir. Aprendió a trepar más alto, a robar glomeros con una eficiencia que habría hecho llorar a un ingeniero. Un día, uno de esos días que el universo marca con tinta indeleble, levantó la cabeza. El cielo traía una piedra con cola de fuego. Un meteorito gordo, viejo, con prisa. Entró rozando la magnetopausa de Thalassa 9, se volvió una bala de luz, y cayó lejos, detrás del horizonte. El ruido no fue sonido, fue presión, un puñetazo en la barriga del mundo. Luego vino el viento con cuchillas, luego la onda de choque, luego el silencio que huele a metal. El bosque ardió. Las arboformas soltaron huevos como gritos, los ríos caminaron al revés, el cielo se hizo negro con dientes de vidrio. Thalassa 9, esa criatura vegetal que había parido vidas esporádicas a duras penas, se apagó como una vela en una sala de enfermos. La piedra con cola, para los amigos, meteoro, para los científicos, vector, no venía vacía. En uno de sus poros de basalto, escondido del calor por capas microscópicas, viajó un ser unicelular. Al impactar, parte del meteoro rebotó en fragmentos que saltaron la atmósfera como canicas. Uno de esos fragmentos, cono de sombra térmica, temperatura amable, capullo sideral, se llevó al pasajero pegado como un autostopista al tren de la galaxia. El microbio se abrió paso por un fluido que no era sangre ni agua, algo entre gel y recuerdo. Y ahí, si me permites, la arqueología y la astrofísica se dan la mano, lo infinitamente pequeño montando a caballo en lo infinitamente grande. Como historiador, te diría que en Thalassa 9 hubo una cultura de tres individuos, inventaron hogar, herramienta, acuerdo. Como arqueólogo, te diría que dejaron tres estratos, la cueva, la semilla, el árbol. Como astrofísico, te hablaría de panspermia, la vida como polen cósmico, flotando de mundo en mundo. Como novelista, me quedo en el centro exacto de estas cuatro esquinas y lo digo en voz bajita, la vida insiste. Alto y agudo vencieron a Némesis porque fueron dos. Después, la biología fabricó un hijo peor que ambos juntos y la geología borró la pizarra de un puñetazo. Así funciona el cosmos, la unión salva del monstruo, la selección esculpe monstruos nuevos. Y un meteorito toma la última palabra porque el azar también juega. Si vuelves, dentro de muchos siglos, a la coordenada donde estuvo Thalassa 9, quizá encuentres polvo cargado de fósforo y fragmentos de diorita verde con marcas que parecerían letras pero no lo son. La estela más sincera de aquel mundo no será de piedra, será la historia contada. Y si sigues al fragmento que escapó por el cielo, tal vez lo veas caer en otro planeta, una playa lila, un mar con burbujas que cantan, un aire que sabe a metal dulce. Entra la semilla unicelular en una grieta húmeda y dice, sin boca y sin gramática, hola. Con ese hola empieza otra vez la prehistoria de alguien. Reflexión final, 3 frases para no olvidar.
La unión hace la fuerza. Hasta que la fuerza se acostumbra y olvida por qué se unió. La evolución no es justa ni cruel, es un artista paciente que talla a base de intentos. El círculo de la vida no es un círculo perfecto, es una espiral que a veces sube, a veces cae, y a veces se rompe para empezar en otra parte. Si te asomas a la noche, piensa esto, puede que, en algún lugar, un árbol esté pariendo un huevo. Puede que se rompa. Puede que no. Puede que de ahí salgan dos. Y, si salen dos, que se encuentren. Porque, con meteoritos o sin ellos, la vida siempre juega mejor en equipo.